Cordial saludo y bon bini den otro edicion di Na Cas cu Edjean. Hopi contento cu bo ta join awe. Mane bo sa, ayera tabata Dia di Betico, pues ayera nos no tabata tin e talk show di tur djaranson. Mane bo sa, ta tur djaluna, tur djaranson nos ta live a traves di mi pagina di Facebook y tambe pagina di Go Cultura Foundation. Y tambe si bo ke wak riba YouTube, bishita mi page y subscribe na mi page riba YouTube, Edjean of Edjean297, pa bo por haya notifications ora ku nos ta live, kombersando ku e invitadonan di tur e programanan aki. Manera ku semper mi ta bisa bo, danki pa semper ta pendiente, danki pa semper ta hasi e pregunta ta kendenan ta e próksimo invitadonan, pero danki pa e komentarionan, danki pa e sugerensianan. Kòrda like i share e video aki riba Facebook, pa asina mas hende por sigui e kombersashon di awe. Awe ta edishon number 131 i awe mi tin un invitado for di nos hermana isla Kòrsou. Pa puro kasualidat ayera mainta durante e akto protokolar riba Plaza Betico Croes m'a aserk'é, sobre mi tabata kier a saka un selfie kuné mirando ku di tur banda mi ta haya komentario i mi ta mir'é tambe riba Facebook, un hende hopi aktivo, un hende hopi popular aya na Kòrsou. Segun nan ta bisa mi, e ta e minister di Kòrsou aktual mas popular i mas gustá. Anto, den kombersashon kuné, di ku mi, Bon, ki dia ami ta bo invitado? Mi grita, Ban hasié mañan anochi. I el a aseptá e invitashon i nos ta hopi agradesido ku e ta huntu ku nos awe pa nos por kombersá, pero pa Aruba tambe sera konosí hopi mas di serka ku Meester Doctorandus Señor Javier Silvania, Minister di Finansas di Kòrsou. Manera nos ta gusta bisa nos hermana isla Kòrsou. E ta huntu ku nos awe den W Manor den e schedule hopi druk ku e tin riba e isla aki. El a bin pa komo invitashon di Gobièrnu di Aruba pa por atendé algun festividat no solamente di Dia di Betico pero nos a mir'é hopi bezig tambe durante dia di awe tabata manera mawak na Misa Inmaculada Concepcion. Pa e selebrashon di Duana, m'a mira hopi post di dje. Tin un post speshal ku el a pone awe tokante algu ku ta bai sosodé desde dia promé di aprel na Kòrsou, ku tambe mi ta hopi interesá pa hasi e pregunta aki over di esei. Sin bisa muchu mas, mi ke yam'é bon biní den Na Kas ku Edjean, Señor Meester Doctorandus Minister di Finansa di Kòrsou, Señor Javier Silvania. Bon biní, Minister. Danki pa tei serka nos den W Manor. Kon ta? Bon, danki na abo ku ta dispuesto na entrevistá mi pa kontestá bo pregunta. Mi ta bon, mi ta felis di ta na Aruba. Desde ki dia Minister ta riba e isla? Nos tin sigur foi djamars. Djamars nos ta bini anto mañan nos ta bai bek. E ta great di por ta conversando en persona cu un hende cu mi a bin ta volg desde aña pasa. Ami anto desde aña pasa mi a mira minister den un entrevista cu Mavis Albertina, un amiga mutuo di nos kinan. Anto mi a keda hopi interesa pa wak Despues di a wak e kontestanan ku ku minister ta duna, despues di ta volg riba Facebook kon aktivo minister ta riba Facebook i di mira ku e esnan ku ta sigui minister su trabou ta hopi interesá pero tambe ta gusta e approach akinan di di kontinuamente ta komuniká. Kon a bai ku e dianan te aworakí na Aruba? Kon minister a eksperensiá Aruba te ku aworakí? Bon, komo minister ta di dos bia ku mi ta bishitá Aruba. Aña pasá mi a bini pa atendé koho, pero awor aki nan nos a bin pa un tema muchu mas agradabel ku ta Dia di Betico i tambe Dia di Duana Internashonal. Dus ta hopi aktividatnan, dus ta bai misa, fiesta, aktividatnan kultural i bo ta e oportunidat tambe pa sera konosí ku e politikonan di Aruba. Esei hopi importante pa ami pasobra nos ta hermano islanan. Nos tin mesun tipo di problema i nos mester huntu forma e union pa ora ku nos ta atendé ku Hulanda nos ta unu. Pasobra hopi bia bo tin e divishon, kada isla ta wak di su manera, pero den kontakto ku Hulanda ta mihó nos forma union i bisa Hulanda e direkshon aki nos ke bai. Den e kaso aki nan nos a logra e ku koho kaminda ku tur e tres islanan a bisa Hulanda no, nos no ke koho. Anto e union ei ta e forsa ku nos mester tin. Ok. Na mei ku nos a bishita Kòrsou, mi a wòrdu invitá pa bai, ta, mi tabata un speaker den un konferensia di di Cinex na Kòrsou, tokante e dia ei e balor, e importansia di eksportá kultura, etsetera. Anto despues di di e diskurso òf despues di ora ku e anochi a terminá, Tabata tin un grupo grandi di artista, creativonan di Corsou presente y e ta algo cu mi a sinti no solamente dia ey, by the way mi a bay pa cuatro o cinco dia, nos a keda casi un luna, nos a echt encanta e estadia na Corsou. Anto mi a sinti esey for di hopi persona cu nos a combersa cune vooral di di mi generacion of esnan mas hoben, mi tin 39 aña ongeveer, no mucho leu di minister su edad. Anto mi a sinti e interes y e gana ey di di traha huntu, di renforsá i rekonosé forsanan di otro, kapasidatnan di otro i bini mas huntu i e ta reflehá den loke den loke minister ta menshoná. Promé ku nos sigui, por sierto, nos ta na mi kas, nos ta den mi hogar. No ku mi ke falta rèspèt ètòl, pasobra mi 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 tin hopi rèspèt pa mandatario, pero Pa e resto di e programa, kon mi mag di sigui referí na minister? Mi mag di, di, mi tin ku bisa minister òf señor Silvania òf Javier? Kon. Bon, bo sa, promé ku mi a bira minister, tur e tabata yama mi gewoon Javier. Oké. Fe dia mi a bira minister, nan ta yama mi minister, pero mi ta laga einan, kiko nan ta yama mas prettig. Dus, si bo ta yama mi mas prettig, yama mi Javier, papia libremente Javier, pasobra Ma keda Javier. Ok. Ta minister ta un trabou temporal esey ta. E no ta cambia bo ser. Pues mi tin permiso e orinan di minister pa yama minister Javier. Oh si, claro. Bo no rabia cu mi no. E ta den nos cas, nos kier trat'é di e miho forma posibel, nos kier ta bon anfitrion y el a duna mi ori permiso di continua cu Javier. Ok Javier, ta sinti straño pa bay usa Javier pasobra di ayera ta minister, minister. Na esnan cu ta mirando, Ku mayoria di mi viewernan ta ta di Aruba, ku kisas ta wak Javier for di un distansia eigenlijk. Kiko ta e mihó forma ku Javier por introdusí Javier Silvania na esnan ku ta mirando ku kisas no konosé e persona, sino e minister? Bon, ami ta un profeshonal. Mi a drenta den politik ku mi sinkuenta aña. Mi ta un hende dinámiko, Un hende ku mentalidat di no no nonsense, dus mi ta bisa bo flat den bo kara kiko mi ta pensa. Mi ta apresiá tambe ku e hendenan bisa mi den mi kara loke nan ta pensa. Mi ta gusta diskutí, mi ta reuní tur mi ámtenarennan, konseheronan i nos ta diskutí fuertemente. Anto mi ke skucha e opinion. Pa mi ta hopi importante pa hende sinti su mes kómodo anto ku e por bisa mi kiko e ta pensa. E tin mai kontradisí mi, e bini ku argumento, desbaratá mi pensamentu. Esei mi ta gusta masha tantu. Anto komo polítiko bo mester habrí eigenlijk pa tende ideanan otro, ideanan diferente, pa ora nan pa bo por forma bo opinion, pa so abo komo polítiko ta tuma e desishon. Pero e konsehonan ta hopi importante i tur bo ta e konseho kontradiktorio, mi ta stimulá esei. Den, dus mi por konsiderá eri ku e Javier persona i e Javier polítiko ta mesun kos, right? Sí. No tin, no tin diferensia. Pues e Javier persona tambe mi ta imaginá ta gusta diálogo, gusta debate kisas. Javier ta hopi analítiko? Javier ta un persona hopi analítico, Sí. hopi lógico. Sí, mi, mi mente ta Ok. dominá tur kos. E ta dominá tambe gut feeling? Gut feeling tin ora bo mester echa esei, ora Ok. ku bo tin ku tuma desishonnan difísil, pero semper mi ta hopi analítiko, mi ta sinta pensa e pro ku e kron e kontra, wak diferente senario. Mi ta un hende ku ta mi kabes ta rigi mi bida i no emoshon i no sentimento. Kiko ta e miho les, of no, kiko ta e miho konseho ku ku un persona manera Javier ku a bira minister di finansa ku a kaba di menshoná mi ta laga mi mente rigi i no mi emoshonnan. Kiko ta e miho konseho ku por duna na un persona ku semper ta laga emoshon dominá? Wak, emoshon ta importante, pero ora ku bo ta atendé ku temanan di tantu importansia asina, ku tin konsekuensia pa bida di hende, bo no por tuma desishon basá riba emoshon. Bo no por tuma desishon basá riba sentimentu, riba kreensia. Bo mester dokumentá bo mes bon, rondoná bo mes dor e konseheronan ku ta versá den materia enanan, pa bo por tuma e mihó desishon na e momentu ei. Dus, na final di dia, bo tin ku usa bo mente, bo kapasidat intelektual pa bo por komprondé e materia i tuma e mihó desishon pa pa e pais eigenlijk. Ok. Kon mi por imaginá e infansia? di Javier Silvania? Pasobra infansia i i i hubentut ta forma e e adulto ku ku mi ta mira mi dilanti awe. Kon mi por imaginá e infansia ei? Kon e tabata lantando na Kòrsou? Kiko ta e mihó rekuerdonan ku Javier tin di infansia na Kòrsou? Bon, ma, ma, sorry, ma asumí ku ta na Kòrsou, mi no sa Na si Kòrsou, ah, sí, na ok, ok. Kòrsou. Mi a nase na Kòrsou, ma biba semper na Ronde Klip, ku ta un landbouwgebied. Dus Ok. enanan bo tin enan ku ta nan kunuku, nan plantashon. Dus mi mama, mi tanwela tabatin nan kunuku. Nos tabata hende hopi pober, pero hendenan trahadó. Dus mi tanwela por ehèmpel, ora e ba mi skol, mi ta e promé mucha na porta di skol. Anto so fe sinku e ta lanta, nos tin ku lanta. Anto ora ku skol kaba, mi tawela semper ta para na porta di skol mitar i un pa bin buska mi. Anto un bia so e tabata lat, ma henter un trauma, pasobra nunka e no tabata lat. Anto ke mentalidat ei ma lanta di disiplina, lanta trempan, bo tin ku traha duru. Pero nos tabata pober. Esei si mi tin ku bisa, pero mi ta úniko yu di mi mama. Mi mama tabata un hende ku ta tin dos trabou. E ta sali meinta seis or ku e bus. E tabata bai traha den un restaurant, kòrta batata, limpia. Anto den su pousa e tabata bai bende bals den Herenstraat. E ta bini kas anochi djesunor. Mi mama tabata traha shete dia pa siman. El a traha sigur 20 aña largu pa e por a manda mi e mihó skolnan ku Sam por a paga. So, nada no ta por nada e bida aki. Javier su mama ta na bida No, ainda? el a muri, sí. Hopi aña pasá? El a muri promé ku m'a drenta den politik. Ok. Pero tur kos tin su pakiko. Mi ta bisa nan semper, mi ta kontento ku na e momento aki ku mi ta politiko, ku tur e kritikanan ku mi ta haña, Danki Djo, mi mama i mi tanwela no ta na bida. Pasobra el a sufri hopi. Ja, pe no sufri mas eigenlijk. So mi ta imagina drentando den politica ta mas pisa vergrootglas ta bira riba e persona. Anto personanan kisas cu ta rond di e politico, cu ta familiar of esnan cu ta stim'é, por ta hopi biaha ta sufri hunto cun'é of por ta mas cun'é, mirando por ta reaccionnan negativo etcetera. Javier su tata tabata presente den Javier su bida? No. Mi tata biológiko nunka no tabata presente. Mi no tin, mi no tin kontakto kuné, ni ku famia di mi tata. Awor ku bo bira polítiko si di repente bo bira, bo bira nan lanta mi porta e kas. Ok, ma normalmente mi ta skucha ora hende ta gana loto, of den e kaso aki na Kòrsou tin un tin un otro tòg? Nan ta gana, ora bo gana e premio mayor, kon nan ta yama na Kòrsou? Landsloterij, Landsloterij, briachi, briachi. Famia ta show up, den e kaso aki ta polítiko. Pero esaki ta sona komo un storia hopi similar di di ku hopi hende por relate kuné, no? Nan por relatá ku e storia di E mama soltero, su propio mama ta yuda den e kaso aki den kas i mamanan ku mester a traha mas ku un trabou pa por sobrebibí pero ku e soño di ku mi yu mi ke duna mi yu un mihó bida di loke di loke ami mes a eksperensiá. Pero e ta zona nice ku ku Javier Eury ta ta tuma over e e disiplina e trabou duru ei pasobra demostrá ku e trabou ei no ta mata, trabou duru no ta mata. Hubentut na Kòrsou, kon Javier a make mei bayendo skol sekundario einan? Kon e hubentut aki ta forma e Javier adulto di awe? Bon, mi Komo hubentut, teenager, no? Sorry. mi hubentut, ya komo teenager tabata, si mi wak bèk, traumátiko. Mi no a wòrdu akseptá dor ku mi a bai un skol élite. Anto, ya, komo mucha pober bo no ta haña un lugá den skol ei. Dus bo ta keda wòrdu mirá komo tòg, ya, diferente, bo no ta parti di e klup. Dus esei si a forma mi karakter, pasobra mi ta wende ku karakter masha masha fuerte i esei tambe mi ta bira bèk den mi trabounan ku mi a hasi. Ku mi no tin problema pa tuma desishonnan ku otronan lo no tribi tuma. Pero e tin di aber ku e fortalesa ku mi ta tini pa mi por a sobreviví momentonan difísil den mi bida. Tabata tin di aber solamente ku e mucha pober òf e ta tin di aber ku koló di kuero tambe? E ta tin di aber ku orientashon seksual. Oh, ok. Ok. Pero ku ku koló di kuero, nada. Mi no sa ku ta koló di kuero lo a hunga un ròl. Mi no konosé kultura na Kòrsou. Wak, ta diferente faktor ta hunga un ròl. Si bo no tin e paña apropiá pa bo bai skol, e ta bira un problema. Pasobra e muchanan tur tin paña di marka, pero mi mama no tin sèn pa e kumpra paña di marka. Entonces si a kaba bo ta wòrdu isolá pasobra bo no tin e kèts di Nike. Ya, ya, ya. E ta kuminsá e nannan. Esei ta zona similar ku algun skol kinan. Mi mag sa kua skol elite esaki ta? Mi bai Radulphus College. Kon yama? Radulphus College. Radulphus College. Dus e ta un skol ku ta wòrdu konsiderá komo un skol e tempu ei òf ainda di elite? Segun mi te ainda. Ok. Awor ku ku loke Javier a kontestá mi ki ku orientashon seksual esaki tabata den ki tempu ongeveer? Den ki dékada? Hesus ei, añanan ochenta, nobenta. Ok. Di e tempu ei pa awo, komo komo scope general, komo helicopter view, kon e mentalidat ta na Kòrsou? El a mehorá? E ta Mi ta kere meskos? el a mehorá, pero e no a yega na loke nos ta deseá, un aseptashon total. E no ta normal den bista di hopi hende. Dus esei si nos tin na Kòrsou. I mi ta mira e bèk tambe komo polítiko, tin bia bo ta un krítika, Pero bo sa simplemente paso e hende ei no ta acepta bo. Ta pesey Renana e ta critica de laatste un cos cu bo haci. Pero ta bay un momento cu e persona tin cu para keto y y huzga segun e trabou haci y no no per se e esencia di e persona pero segun e trabou haci y te awor aki loke ami por mira Ta cu gran parti di e followernan di Javier ta gewoon encantando loke Javier ta haciendo. Ami ta mira eigenlijk, y mi ta bega nan mas laat, un persona cu ta haciendo cosnan diferente y cu ta basicamente concientisando, formando actitud y formando conciencia di e hende, bo tin cu traha. Bo tin cu traha pa ta productivo, pais mester ta mas productivo y ta dilanti nos tin cu bay. Bayendo bek na hubentud. Kiko ta e reto di mas grandi ku e Javier teenager ei mester a surpasá? E ta esaki òf e ta e ta algu diferente? I kon a surpasá esaki? E reto di mas grandi tabata haña mi lugá na e skol. So bo ta bai skol seis aña largu mientras ku eigenlijk bo no ta wòrdu akseptá. Dus esei tabata un reto. Anto esei ta pone ku komo hende bo ta krese, bo ta madurá, pero alabes tambe bo bo forsa interno ta bin ariba pasobra òf bo ta hundi òf bo ta sobreviví. Anto ami no ta laga nada kibra mi. Anto awor aki nan mi ta hasi bon uso di tur eksperensianan ku mi ta tin di bida. Pasobra ora ki ora ku mi a bira politiko ta bati nan ta bati mi. Bati mi pa mata. Mi por imagina. Dus, dus, pero dor ku mi tin e forsa interno mi ta sobrevivi. Mi no tin kunes mes kiko mi ta bisa. Mi ta kontinuá ku loke mi ta bisa kuné pasobra mi sa ku mi ta riba e bon kaminda. Anto, e forsa ei ta e tene riba pia. Javier a wordo acerca e ultimo temponan dor di personanan cu a wordo inspira, motiva y empodera dor di Javier Silvania y su storia, Javier Silvania y su determinacion, Javier Silvania y su forsa interno. Pues kisas personanan cu pa hopi tempo ta struggle cu cualkier situacion den bida. Javier ta wòrdu aserká dor di personanan asina, ey, bo a inspirá mi, mi a sinti mi empoderá dor di a skucha bo storia. Esei a sosodé? Bo sa ta promé bia ku mi ta papia asina habrí. Oh, ok. Dus mi no sa kiko ta bo sekreto, Ed, pero abo ta saka sierto, ya, sierto palabranan for mi boka, mi ta bisa kosnan ku normalmente lo mi no a bisa. Mi ta gradisí pa esei. E ta pasando pa desde cu nos a cuminsa mi no sa kiko ta, mi tampoco no sa kiko ta. Tin un amigo di mi, saludo pa O'Neil, cu a yama esaki e mesa magico, pero mi ta puntra algun di mi guestnan ki kiko ta e motibo eri cu bo ta dicidi di tog habri bo curason y combersa y nan ta djis bisa cu nan ta sinti comodo y Di mi banda, lo úniko ku mi por bisa, e mihó manera ku mi por pone den palabra ta pa gradisí pa ta vulnerabel, pasobra pa mi lo importante ta ku esnan ku ta mira Por mira personanan ku ta ser humano meskos ku nan. Nos tur tin nos nos luchanan, nos tur tin nos éksitonan, nos tur tin momentonan ku nos ta superá yega nos máksimo potensial den bida. Pero ku e takeaway semper di e talk show mester ta ku na final e persona mester sinti inspirá, motivá, empoderá i ku e ta pensa, ey, te hasta mandatarionan ta ser humano manera nos. Dus atrobe danki pa pa open up i i konta nos esei. Ma Pero mi no a kontestá bo pregunta. No, bayendo bek na esei, si. Si, no a kontestá bo pregunta. Mi ta eksperensiá esei, i hasta lider sindikalnan nobonan ku ta lanta, Hóbennan ku ta aserká mi tambe ku ku ta bisa mi ku mi ta inspirá nan pasobra nan ta mira ku por. Dus ku pa nan tambe tin un lugá, tin un espasio riba e mundu aki pa nan. Anto esei pa mi ta importante. Mi ke ta un role model. Dus pa ami mi ke pa bo mira mi bo bisa por. Un hende manera ami tambe por. Dus bo tambe por. Definitely. Beautiful. Awo, Javier a a sigui un un trayectoria academico. Javier a bay studia den exterior? Of Javier a studia na Kòrsou so? No, no, m'a bay Hulanda, ku tabata un liberashon total. Esei mi kier a bay puntra tambe. Pasobra tin tin kosnan similar, no? Ami no a studia nunka afó. Ami tambe a struggle pa hopi tempu. M'a papia den varios di mi talk shownan ku algun di mi guestnan. Pero den mi caso mi tabata un figura publico desde cu mi tin dies aña, cantante, etcetera. Anto den mi mente mi tabata haci e situacion mas, hopi mas erg di loke eigenlijk e tabata ta. So at the end people don't really care. Nan ta worry cu nan mes eigenlijk. Anto cu hopi miedo di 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 ta bo mes, hopi miedo di di scoge basicamente pa bo felicidad. Pero mi nunca a experiencia e bay biba afo, anto e deseo ey semper tabata tin, pasobra amigonan y amiganan cu a bay biba afo ta contesta esaki, liberacion total. Con e experiencia tabata? Pa mi tabata un experiencia maraviyoso, pasobra bo ta bay biba riba bo mes op kamer, bo ta bay universidad grandi den un ciudad inmenso, Anto ku un tin un hende enanan, se tempu ku mi a bai, ta tin un yu Kòrsou e tempu enanan den mi omgeving. Dus tabata mi so ku mi so, ku tur e makambanan, tur kos maravioso, ta un mundu totalmente otro. I bo sa, e bo ta siña para bo pia, pasobra na kas tòg bo ta keda mamai ta kushiná, laba paña pa bo, pero na Hulanda ta bo mete ku sòru hasi tur kos. Anto el ex Tene kontakto ku otro kultura, otro manera di pensa, otro manera di hasi, ta pone mi ta mas konsiente di mi propio kultura. Anto bo a bai skohe Renata, bo ta hasi un shopping eigenlijk. Kiko bo ta neem over dje makamba, kiko no. Na final di dia mi no ta ni yu Kòrsou shen por shento, ni makamba shen por shento, pero mi ta mi mes. Pero, Javier shen por shento. pero si, mi mes. Pero mas mihó di loke ora ku mi a sali for di Kòrsou. Pasobra mi a sali mi ta tin binti aña. Ta un mucha ku ya no sa nada di bida. Pero ora ku mi a bolbe, mi a bolbe pasobra mi a studia na Tilburg, mi a studia ekonomia i mi a studia lei. Mi a traha tambe na Hulanda, dus ora ku mi a bolbe, mi a bolbe komo un profeshonal, mi ta tin trabou, mi ta tin mi kas, mi ta tin mi outo. Dus ta ta otro. Kuantu aña Javier a biba na Hulanda? Mi a biba en total ocho aña. Ocho aña. Awor, banda di ku e tabata un Un experiencia di liberacion, di total libertad, como un hoben biniendo di Caribe cu a wordo exponi mane nos tambe na Aruba door di varios cultura, door di varios tipo di musica, door di varios personanan cu nan descendencia ta di otro paisnan. Pa nos esaki ta algo masha normal riba e islanan. Yegando un pais europeo, esei tabata e promé biaha ku Javier a yega Hulanda òf Javier a bishita Hulanda promé ku esei? No, tabata e promé biaha ku mi a bai Hulanda, E tabata un shòk? E no tabata un shòk. So promé ku mi a bai, m'a lesa hopi, m'a m'a informá mi mes, dus m'a bai bon prepará si. Pero no tabata shòk. Javier tabata tin koleganan, studiante di e área aki ku tabata ku tabata struggle Ku tabata tin difikultat pa fit in òf pa integrá òf whatever you wanna call it den kultura hulandes? Of? Wak, no tin varios otro studiante Antiano ku a bai Hulanda den mesun periodo. Pero bo sa ami a skohe pa integrá kompletamente. Dus tur mi amistatnan tabata hulandes europeo. Dus mi tabata ègt habrí pa ser a konosí ku otro kultura, otro manera di biba, otro manera di hasi. Dus ami a bai mi kaminda laga nan. E ta sona manera loke ami lo a hasi. Hopi open minded pa absorbé. Kiko ta e un kos ei ku Javier mas a haya falta di dje tanten ku Javier a biba na Hulanda? E un kos ei di Kòrsou. Bo eigenlijk e kontakto ku mi mama, pasobra e tempu ei ta un bia pa luna mamai por a yama mi, anto den net dies minuut e por a papia, e ta un resibo di treshen, kuatershen florin, pasobra e tempu ei nan yamada tabata hopi hopi karu. Dus i mi mes a skohe tambe pa durante mi estudio mi no a bai Kòrsou hopi, Pasobra net den periodo ku bo por biaha ta ta vakansi pero despues di vakansi bo tin eksamen. Entonces mi di bo sa no, mi ta keda numa, mi ta keda numa. I mi a biaha den Europa, dus ami a disfruta inmenso di Hulanda. Pero mi ta sa si ku lo mi bolbe bek mi pais, ku hamas lo mi keda biba na Hulanda, pero ku mi ke tin mi karera, mi bida na Kòrsou. Ok. Awor, e próksimo ta puro kuriosidat for di un artista. Ta preguntanan ku mi ta hasi mayoria di mi guestnan. Javier, mi a konosé Javier personalmente ayera, dus nos no ta tin e chèns di ègt kombersá asina hopi pa nos konosé otro mihó. Pero e kuriosidat semper t'ei, foral ora mi ta papia ku un polítiko. Pero den e kaso aki minister di finansa, mi ta komprondé. Pero den Javier su infansia, hubentut i awor komo adulto, tin abilidatnan artístiko? Tin Seka mi ta sero, sero koma sero. Ami ta mas di mundo komersial, mundo di business, mundo di plaka. Esei ta mi mundo. Awor den e trabou di tur dia, Javier tòg ta un persona kreativo. Pa bo ta kreativo no ke men ku bo mester ta artístiko, no. Bo ta buska maneranan diferente di haya solushon. Javier ta un persona kreativo? Si, esei si. Mi e hopi problemanan ku mi ta wòrdu konfrontá kuné komo mandatario, ta un manera kreativo bo tin ku purba solushoná nan. Dus einan si saka mi parti pa yega na un solushon out of the box, esei si ta hopi desaroyá serka mi. Mi no ta kana e kaminda ku tur otronan a kana. Ami konsiente henter mi bida a skohe pa kana mi propio rumbo. Anto komo mandatario tambe bo ta mira el bèk Ku e forma ku mi ta hasi sierto kosnan ta diferente. Ok, duidelijk. Si Javier tabata por tin e of e deseo of e chèns di tòg atkerí un abilidat artístiko, kiko e lo ta? Eskritura, kanto, toka un instrumènt, baile? Bon, lo mi la deseá di ta un eskritor. No ku mi ta bisa ku mi tin talento pa esei, pero den pasado mi a skirbi un buki pa di ku e belasting. Pero mi kan skirbi un politica thriller. Mi ta bisa nan semper ku ora mi karera politiko terminá, mi tin hopi koi konta. Mi ta bai skirbi un buki pasobra kos ku bo ta eksperensiá ta inkreibel. I mi por imaginá kosnan ku awor aki, desde den aktualidat, lo no por kompartí, pero sí Despues di e carera politico, ora e termina, mi por imagina. Si, si. Pero den e mesun trend einan eri di, di, di arte, di cultura, mi ke sa m'a mira un post di Javier relatando na Festival di Tumba na Kòrsou, òf ta tokante Carnaval. Javier ta participa activamente den Carnaval di Kòrsou? Posado. Dikon mi ta skucha un harimento ei banda? Bo sa ko politiko bo ta verleg bo grenzen. Bo ta hasi kos ta ku antes nunka bo no a hasi. Anto e aña kinan pa prome bia lo mi partisipa na karnaval, mi ta den un grupo. Wow, ok. Pero mi a bisa nan si mi Mi, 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 mi edad ta subi, e rudianan a bira bieu, dus mi no por kana for comienzo te final. Come Dus on. ora e uh, nan a regla un karosa pa mi ku un stoel, dus lo mi kana un parti, pero e otro parti Riba si e lo, karosa. lo mi da mi karosa ku mi dedenan, ayo. Pero Javier ke meni edad ta subi, ta 50 aña so Javier tin, e ta hopi yong. I pa pa, esaki ta un opinion personal, un persona ku 50 aña ta apenas Cuminsando eigenlijk den un carera politico, un edad hopi jong. E ta algo cu na e edad aki of no? Prome mi bay nan. Javier tabatin semper ambicion politico of no? Javier tabata ambiciona yega na un puesto di un mandatario di un pais? Wak, nen mi sa ki ambicion mi ta tin semper den mi bida. Semper mi a sòru pa ami no tin ku dependé finansieramente, emoshonal di niun hende. Mi a sòru pa mi por logra esei promé ku mi a drenta den politik. Dus mi no a drenta den politik pa mi e un trabou, pa mi e un saki plaka, pasobra mi a sòru regla esei promé ku mi a drenta den politik. Dus esei tabata semper mi ambishon. Mi no ke dependé di niun hende. Dus, mi lider politico sa bon bon cu mi cabelan ta loco, mi ta coge mi tas bay bela kele. Goodbye. Paso ami no mester di e stoel, mi no mester di e salaris di minister pa mi por biba, pa mi por biaha, pa mi por come. Dus esey pa ami semper ta hopi importante tur e experiencia cu mi ta tene den mi hubentud. Dus lo mi a sòru pa mi no tin cu depende di niun hende. Pero m'a traha na Belastingdienst y mi den mi rol e tempo ey nos tabata conseha minister di Finansa. Dus mi tabata conoce e trabou di politico y mi tabata bay ora nan e reunionnan di Staten, di Ministerraad y mi tabata sa tambe cu na edad mas adulto lo mi drenta den arena politico. Kon e eksperensia tabata? Pasobra Javier ta drenta politika, e ultimo elekshon na Kòrsou tabata e promé elekshon ku Javier a eksperensiá. Kon e tabata? Kon kon Javier a eksperensiá e kampaña elektoral, e kampaña polítiko i obvio despues e proseso, e resultado, e proseso di bira minister? Kon Javier por resumí e eksperensia aki? Bo, el a kuminsá promé ku ku e kampaña polítiko. Un aña promé ku elekshon mi a bira miembro di MFK. Mi a for dje momento einan mi tabata yuda e lider polítiko ku su trabounan. I durante kampaña mi a skibi diferente proposishon di lei anto ku nan partido a kampañá. Esei tabata e basis di e éksito di partido. Pasobra ta mustra e komunidat kiko ta solushonnan pa e problemanan ku tini, solushonnan konkreto. Anto esei a yuda krea konfiansa den nos partido. Sopi bia bo ta mira e politikonan ta papia bunita, ta hasi promesanan bashí. Pero ora ku bo bin ku un proposishon di lei ku bo ta bisa, asina aki mi ta solushoná e problema ei. E ta bira algu mas konkreto. Anto e forma ei nos a kampañá i a sòru pa nos por haña nuebe asiento. Semper ta bisa un hende, ami promé ku mi a bira minister, mi a traha un aña largu boluntariamente pa partido sin kobra niun depchi. Pero ora ku nos partido a gana elekshon, mi ta kòrda ku ora ku Pek a wòrdu entrevistá na televishon, El a bisa, Ami ta bira minister di finansa e anochi ei. Sin puntra Javier of por ta ta un. Den partidos tin palabrashonnan adelantá si. Esaki tabata e promé anunsio eigenlijk, right? Si. Pasobra mi por imaginá ku den mente di hopi hende outomátikamente señor Pisas lo a bira e promé minister, pero por el a menshoná esaki. Kon kon e kon e pensamentu ta ta e momento ei ora Javier a wak e ekspreshon einan? Esei ta e mustra e konfiansa ku e tin den mi persona. E ta mustra tambe ku nos a kampaña huntu, nos a lucha huntu pa por a gana elekshon. Anto ku El a kòrda riba mi, e no a laga mi na kaya. Anto e nel a sera porta pa tur e sobra otronan, pasobra ora bo kaba gana elekshon, tur hende ke bira bo amigu pa nan bira minister, pa nan stoel ku tur eseinan. Pero ora ku bo tabata den gobièrnu, ora bo no ta nada, ta ken ta te banda di bo? No lubid'é nunka. Anto esei ta e bon di Pek Pisas, e ta loyal. Ok. E ta sincero. Manera bo mir'é, ta asina e ta. Interesting. Awor promé ku Javier a drenta polítika i e informashon ku mi a haya, Javier a lanta ABC Opleiding i mi a skucha ku Javier tabata un dosente hopi popular i hopi kerí. Kon henter e eksperensia komo dosente i e konosementu atkerí eigenlijk tambe dor di e eksperensia ei komo dosente, kon ta kon ta aplik'é komo minister? Kiko ta kiko ta e hermentnan ku Javier ta apliká of ta usa den e enkargo komo minister? Bon, Top importante o por splika algu difísil na un manera simpel. Anto esei ta mi forsa eigenlijk. Ku un tema hopi kompliká mi por splik'é ku tur hende ta komprondé. Hopi bia ora bo skucha un minister di finansa papia, e ta papia hokus pokus i e palabra difísil no hende por volge. Ami ta preferá usa palabranan masha simpel pa e nan por komprondé de ke se trata. Anto komo dosente ta esei bo ta wòrdu di train p'e pa bo por splika e studiante algu difísil pa e por komprondé. Bo no por ta papia den laria pa ku ñe kos gewèldig ku no ta komprondé. Interesting. Ta un kos ku nos a yega kombersá den e talk show ku vooral ya mandatarionan tin di splika esa e e e e desishonnan, maneho di un forma mas simpel ku un grupo mas grandi di hende por komprondé i ku eigenlijk por konfia tambe yorinan ku den e kaso ki minister ta hasiendo un bon trabou. Papiando di konfia, m'a menshoné algun biaha, m'a menshoné den introdukshon, Javier ta un minister hopi popular. Javier, mi ta ripará den e postnan ku Javier mes ta pone riba Facebook, un kontakto eigenlijk direkto ku e siguidónan di minister, e siguidónan di e persona, di e polítiko, pero e siguidónan di e minister. Dikon bewust a skohe pa hasi esaki? Wak, pa mi ta hopi importante e kontakto, pasobra mi ta informashon balioso di e pueblo di Kòrsou. Mi ta informashon ku tin ora for di e dokumentonan ofishal mi no ta haña. Hende ta bisa mi kos ku ta pasa na Belastingdienst, pasobra ta nan a bai nan, ta nan ta para den rei, ta nan wòrdu tratá bon òf ménos bon. E informashon ei pa mi ta balioso, mi ta hasi algu kuné. Tin bia hende ta bisa mi kosnan eidenan ku ta pasa den mi ministerio ku Mi por konfrontá e hefe kuné pa asina nos por yega na un solushon, pasobra ta tur informashon ta yega via kanalnan ofishal seke minister. Dus pa ami ta hopi importante sa kiko ta pasa den bario, den nos komunidat, den mi ministerio, pasobra ke informashon ei mi por manehá muchu mas mihó. Papiando di un di e solushonnan ku ku Javier ta a trese na mesa i a hasi hopi konosí i m'a screenshot un post di dies ora pasá, Minfin a reuní ku e ocho hóbennan ku a haña trabou na e klantenservice di Belastingdienst. Papiando ku Tyrone tambe el a duna mi informashon i nan i m'a esaki algu sumamente admirabel eigenlijk pa hasi. Pa hasi e proseso mas efisiente i segun m'a komprondé ta ku hopi persona tabata reklamá di e proseso di di komuniká, simplemente komuniká ku Belastingdienst. Anto akinan mi ta mira un proyekto erinan ku ta un tipo di servisio na e kliente ku e kliente ta bai sinti erinan ku mi por imaginá e di un manera hopi fásil i efisiente komuniká. Mi ta kere e miho kos ku mi por puntra ta dikon, dikon ta hasi esaki? Dikon? Bo sa kosnan ku ta lógiko den gobernashon no ta. Den sentido ku Kon bin? bo ta bèl, nan ta kohe telefòn. Korekto. Bo ta manda un mail, Nan ta aki kontestá. tres luna podisé lo bo a kontesta. E kos ei no por. Pero el a bira normal ku tur a tin ku aksept'é. Anto ami no ta akseptá e tipo di kosnan ei. Anto e pueblo ta keda manda app, keda manda message, anto mi ta keda kòrda mi ku tin algu ku no ta bai bon den komunikashon di Belastingdienst ku pueblo di Kòrsou. Anto p'esei tambe mi a mi ta bes awor aki nan i mi ta spera tur kos bai segun planning pa april pa e klantenservice ta operashonal pa asina bo tin hennan sinta einan pa kontestá e yamadanan, kontestá e mail i duna informashon korekto na pueblo di Kòrsou. Pero akinan ta bin tambe e parti duru di mi. Pasobra mi a poste tambe pasobra mi a bai bishita e lugar einan, mira ke ta blo bashé, ainda nan no a pone e liña telefonnan, no tin mesa, no tin stul. No wak e post ei, si. Anto ami no ta rabia. Pero mi ta gewoon pone un ultimatum y mi ta bisa mi consultantnan, corda cu ta cen di pueblo ta paga bosnan, bosnan a permiti mi cu pa april e ta operacional, si pa april e no ta operacional, bosnan tur su contract lo termina. So nan a duna mi fecha di un di april, mi ta spera un ta joke esey ta, so mi a bisa nan cu dia 2 di april of mi ta corta e cinta of mi ta firma nan carta di retiro. Te cu awor aki, kico tabata e decision di mas dificil cu Minister di Finanzas di Corsou mester a tuma? Bo sa, pa tuma desishon mi man no ta tembla. Mi no tin problema pa tuma desishon. Si mi tin ku tuna un hende retiro, mi ta hasiele. Pero ta ora ku mi hasiele ta motibunan rashonal. E no a presta manera nos a ferwagt di dje. Entonces si ta un consultant ku ta wòrdu bon pagá, E tin ku deliver. E por bin konta mi di malesa, ku embaraso, ku yu, ku ñetu. Bo tin ku deliver. Kon bo hasi bo kuenta pasobra bo ta wòrdu pagá pa e trabou. Pasobra un kompania bo ta duna e opdracht ei pa hasi trabou, nan tin wak kon pa nan hasi pa nan por kumpli. Ami mi por bisa mi tin desishonnan difísil pa tuma. Pero ora bo tuma e desishon, loke ta hasi difísil ta tur e preshon ku ta bini huntu ku e desishon ku bo a tuma. Pero pa tuma e desishon mes, ta tuma e vap, lihé. Pero despues ta bin henter un gedoe ku yekó den prensa, kuantu komentario, papiamentu, antes esei ta kansa hende tin ora. Javier ta disfruta si di di e trabou aki como minister? Inmensamente! Mi ta disfruta. Te bio chok mi ta tin henter mi bida. Su cara a lighten up completamente. Luz a sende riba puntra e ta disfruta. Digo, e no a ni pensa di contesta. Inmensamente e ta e ta encanta, e ta gusta e trabou aki. Awor tin algo otro cu Na Kòrsou, segun ami, na Kòrsou el a bira un tópiko promé ku el a bira un tópiko na Aruba, durante pandemia obvio, tabata tin listanan ta bai rònt di e tòp inkomensnan di e tòp ámtenaren di di Kòrsou. Ami tabata aserká algun persona ku mi konosé na Kòrsou pa puntra nan, ey esaki ta bèrdat? Mi no sa kon e situashon ta na Aruba, pero uiteindelijk el a bira un diskushon na Aruba tambe. Anto mi a wak un post di Javier di, si mi no ta ekivoká ta promé di augustus, pero aña 2021, dus ya bayendo pa dos aña pasá. Anto pa mi tabata shocking pasobra mi mi tabata semper puntra tambe, mi ta konsiente mas o menos kiko un minister na Aruba ta gana, pero mi no tabata sa di Kòrsou. Pero aki Javier a poste públikamente, Minfin ta bai kas ku 8000 florin nèto pa luna. Director di SVB 100 mil florin pa luna. Y e ta keda shocking atrobe pa lesa esey. Anto kier kita kerstbonus di 800 florin di pensionado, no busca mi lenga, awe mi cabes no ta bon, etcetera, etcetera. Esaki, e top inkomens tabata echt un discusion y segun mi ainda e ta. Con leu na Kòrsou Boso ta ku e e lei pa pa regulá esaki, pa pone un máksimo eigenlijk na e topinkomensnan di e topambtenarennan di gobièrnu? Aña pasá nos a pasa e lei, nan a logra pasa e lei ku ta un di un dje éksitonan ku mi ta tin aña pasá, ku a bin e landsverordening normering topinkomen pa evitá e tipo di salarisnan eksorbitante nan aki. Mi no ta kere ta normal den un pais Pober ku por tin un hende ta gana un miyon pa aña. E kosnan no ta normal. Pero pa mi por a sòru pa e lei por pasa, bo tin tur e resistensianan. Por imaginá. Tur e forsanan ku ta bin kontra di mi pa mi por pa mi no por logr'el. Pero ora bo tin konvikshon den loke bo ta hasi, Bo ta sigui bo kaminda, bo ta kana bo kaminda, bo lo kere. E nan e kreatividat ta bin un ròl si, pasobra kada be bo tin un drèmpel, bo tin un pia den kaminda, bo tin ku super'é pa tòg bo por logra. Anto nan ta purba sikológikamente na kibra bo. Anto e nan bo mester ta hopi fuerte pa tòg bo keda riba bo pia, sigui kana e kaminda pa bo por logra e loke bo tin. kere den dje. I akinan ta e forsa interno ku Javier a papia di dje awor. E t'ei kontinuamente, e t'ei konstantemente. Sí, e t'ei konstantemente, sí. Nice. Interesante. Javier ta un persona ku ta observa historia politico tambe di e pais? Javier ta, e ta algo ku Javier a a tuma tempo pa hasi un tiki investigacion tocante esaki? Dus cosnan cu a sosode den pasado, eleccionnan, gabinetenan, etcetera? Bon, bo sa ami mes no ta haciele, pero nos lider Pik e ta bon den strategianan politico, dus seca dje mi ta siñando, e ta bisa semper mi ta in opleiding, mi caba ainda cu mi opleiding pa bira politico, pero mi tin miedo cu nunca lo mi caba e opleiding ey, nunca lo mi no slag, pasobra mi no ta desea di ta un politico tradicional. Dus strategia mi ta scuch'é, mi ta pens'é, so mi ta wak kico mi ta bay haci, ma hopi bia mi ta ni sikiera scuch'el, pasobra mi tin mi propio pensamento ta con mi tin cu deal cu un situacion. Anto e ta bisa mi, Javier, bo kab'é ta duru, bo no ta skucha. Den e geest einan di ta deseá di no ta un polítiko tradishonal, tin polítikonan, kisas no aktual, pero polítikonan ku tabata tin kareranan largo, por ehèmpel na Kòrsou, ku Javier ta usa komo ehèmpel slash ideal òf esaki ta algu ku Javier no ta hasi? Bo sa, niun polítiko di pasado pa ami no ta inspirá mi. Mi manera a bisa bo kaba ta kana mi propio kaminda segun mi konvikshon, segun loke mi ta konsiderá ta e mihó pa hasi. Mi no tene kuenta ku e reglanan skibí òf ongeschreven, mi ta hasi mi kos. Pero mi ta bini for un otro mundo, mi ta un profeshonal, mi no ta un polítiko di puro sepa. Pero komo profeshonal ta otro. So komo profeshonal ta normal ku bo ta bai direkto bisa bisa loke bo ta pensa. Pero den polítika bo tin ku basha suku riba dje, dekor'é, te fika bo tin bo no ta bisa un hende den polítika no. Bo ta dun'é un speransa falso. Entonces si wende pidi bo trabou, bo no ta bis'é, Mi por yuda bo. Bo ta bis'é, Mi ta wak mi ta por hasi, lo bo tende. I kiko ta e kontesta di Javier Silvania ora e haña e pregunta ei? Ora bia, ora ku nan pidi mi trabou, mi ta bisa, M'abri vakatura, dikon bo no a solisitá? Dikon bo tin pidi ami trabou? M'a habri vários vakatura, segun mi kasi shen. Wow. Poi den korant. Ok. Dus bo por a solicita. Di como no hacié. E ocho hendenan cu a cu a trabou na e klantenservice ta gewoon a solicita. Anto ora cu siman pasa mi a bay bishita nan, mi a bin descubri cu varios di nan ta ex studiante di mi. Pero nan no a bin saca mi di mi trabou, ta gewoon nan a bay solicita. Anto e señora cu ta duna les na e trahadónan nobo, tambe ta un ex studiante di mi. Mi no ni rekonosé. Te a mi sabi ku el a bin les serka mi. Dus, wak, bo sa no, mi ta leuk ora mi mira hendenan ta desaroyá, krese. Anto ku ántes ta un mucha ferfelu den klas, awoki ta un jufrou na les na otro. Es gewoon leuk. Anto rònt di mi bo ta mira ku mi vakatura den Ministerio di Finansa, bo ta mira vários di mi eks studiantenan di universidat haña trabou, pero riba nan propio forsa. Loke ku Javier ta konta aki ta zona hopi similar ku kinan, pasobra pa hopi aña polítikonan den gran eskala a krea un kultura ku e ta okey, personalmente mi ta haya gewoon robes, ku e ta okey pa bo djis yega i pidi i haya un trabou. Anto bo ta kuminsá plats hendenan den departamentonan i hopi biaha e ta sosodé ku ta hendenan ku no tin e kapasidat pa ta den tal departamento. Ku despues di ku transkurso di aña bo ta bai haya departamentonan hopi defisiente ku no por traha na bienestar ni desaroyo di kualkier sektor riba e isla i nos tine riba Aruba tambe. Anto mi ta haya great pa mira un persona. eigenlijk un politico, mi no ta gusta usa e palabra ei, pasobra mi ta mira un persona hopi cu cu ta traha di un manera hopi eficiente y mi ta haye refrescante, refreshing pa mira esaki y ta cos cu hopi di nos na Aruba tambe ta desea di wak mas. Menos di e of nada mes di e tradicional politica eynan y y cu bo ta haya oportunidad den bida basa riba bo trabou, basa riba bo merito, basa riba bo productividad, basa riba e bo manera cu cu bo kier progresa. Mi ta sinti cu cu atrobe manera Javier a bisa, Javier no ta echt wak den pasado, observa etcetera. Un cos cu ta diferente cu Aruba, mi no sa si Javier lo tin e contesta pa esey, ami a puntra hopi hende, mi ta haya diferente contesta. Eleccionnan na Kòrsou, si nos mira e ultimo let's say dies pa diesinco añanan, e resultado na Kòrsou ta hopi fragmentá den e sentido ku bo ta haya diferente partido ku tin tin vários asiento. Den kaso di e último elekshon e ta hopi duidelijk ku MFK a haya nuebe asiento, kos ku segun mi no ta tur ora bo ta haya den den resultadonan di elekshon. I na Aruba bo ta haya dos polo polítiko ku pa hopi dékada tabata esnan ku mas ta resaltá, varia entre shete ku diestres asiento, por ehèmpel. Dikon na, pasobra mi por imaginá ku Javier lo no por duna e kontesta pa Aruba, pero na Kòrsou, segun Javier su opservashon, kon bin e resultado hopi bes ta asina? No ku mi ta bisa ku ta algu malu ni algu bon, pero kon bin bo ta haya ku tin diferente partido ku kada un ta saka vários asiento? Kiko ta e gran diferensia segun Javier? Wak, na Kòrsou bo tene diferente gruponan. Dus si bo wak por ehèmpel un partido manera par, e ta e hopi bia su fotonan den barionan di enan profeshonal, enan mas pudiente. Nos di MFK, nos fotonan ta bin hopi bia di e barionan di mas pober. Dus e hende, e hòmber chiketu, nos bisa semper mayeye, E ta vota pa nos. E hendenan humilde ku tin ku lucha pa saka nan famia. E tipo di hende ta vota pa MFK. Anto den ultimo elekshon loke bo ta mira a sosodé ta ku dor ku par pa e ultimo 20 aña tabata na poder E na a perde un speransa den e partido. Nan ta ke un alternativa. Nan a duna nos e oportunidad pa prome bia of ya di dos bia, pero eigenlijk awor ku nos a e chens pa realmente mustra loke nos tin komo partido, ku nos por hasi diferensia. P'esei, ora nos a kampaña, nos a bisa nos no ta nan. Ta p'esei mi ta keda kòrda semper mi kolega ministernan ku nos no ta nan den sentido ku nos tin ku hasié otro. Nos tin kumpli ku loke nos a primintí. Bo e nan tin ku mira un diferensia. Nos no por ta igual ku nan. Dus. Bo na Kòrsou e ta repartí den hennan mas pudiente, hennan ku ménos, pero tambe e tin tambe e origen soshal, origen kultural di un hende, tur ta afektá, ta influenshá pa kua partido e hende ei ta bai vota. Tur e kos ta hunga un ròl na Kòrsou, pasobra Kòrsou ègt ta un pais, si bo wak e bon, kada grupo riba su mes. Nos por tin e chinesnan, e portuguesnan, anto nos ta tur ta forma parti di e pueblo di Kòrsou, pero tòg bo ta mira bèk ora e nan ora di bai vota, bo ta mira e nan ke ta fragmentá. Javier ta pensa ku lo tin un kambio den esaki? Mi ta kere ku si. Si Bon bo kambio ta bin hopi slow, E no? ta bin Pero slow, si. pero si bo wak awor aki nan, e bon akogida ku MFK ta haña den e sea kapitalistanan, den e barionan mas pudiente, den medio di komunikashonnan hulandes, bo ta mira ku bo ta mira ku e grupo ei tambe ta mira nos tambe por. So antes MFK ta wòrdu mirá komo un partido e ya e nai ta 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 korupto, ta ladronnan, ta tur kos negativo. Pero e imágen a kambia foral ora ki nada ku nos tin un lider nobo ku hasi un limpiesa den e partido. Ora ku el a forma e lista, loke Pek a bisa ta, Riba e lista no por tin un hende ku tin ku awor ta sospechoso, un hende ku strafblad. Dus niun di e hende no por a subi lista. Dus el a hasi un limpiesa den e bario, el a sòru pa e partido tin kontenido, so nos a bai kampaña, nos a bai ku kontenido. Anto esei a hasi un diferensia ora ki nan ku bo ta mira ku gruponan, hendenan ku ántes no a mira nos komo alternativa, awor si ta mira nos. Plus tambe esta mehorá e relashon ku ku nos partido tin tambe ku Hulanda. So ora ke nan Hulanda tuma nos na serio, nos por sinta i atende business ku Hulanda na un manera masha korekto. Pues kisas nos lo por, ya, futuro lo bai demostra esei, kisas nos lo por bai mira ku lo por tin mas, i diskulpa mi si mi ta robes usando e palabra aki, mas stabilidat den e sentido di ku un gobernashon, un gabinete por dura kuatro aña, right? Ku mi ta komparando, mi no suppose di kompará, pero desde 2010 ku Kòrsou a bira pais te ku awor aki, tabatin ongeveer dies gabinete. Pero atrobe e komparashon ta ku Aruba ku eigenlijk e kultura polítiko ta diferente, Aruba tabatin kuatro gabinete so i I nan ta dura cuatro aña debí cu ya un partido so ta den gobierno, etcetera. Pero kisas cu e desaroyonan aki, kisas nos lo por bay mira cu den futuro bo lo tin gobernacionnan cu ta dura e e termino completo, tin un shift por ta den e manera cu e pueblo ta vota. Nos no por premira futuro, pero. Te semper te bisa mi no tin bol di cristal pa mira futuro, dus ta algo cu Tempo lo bisa esei. Ok. Momento aki nan mi no por bisa bo, pero mi ta kere nos mester stabilidad si den gobernacion. Ami mes como minister e cosnan cu mi ke logra mi ta consciente cu den cuater aña No ta algun di posibel. nan mi no por logra. Ok. Pa mi reorganisa belastingdienst mi no ta keda cla den cuater aña, mi mester sigur ocho aña. Pasobra ta un servicio caminda cu Fo'i aña shetenta no a hasi invershonnan na Belastingdienst. Awor aki ni sikiera edifisio propio nan no tin pasobra nan a kimele. Entonces fika ku tin tantu kos ku a bai robes den Belastingdienst ku bo no por korigí esei den un òf dos aña. Entonces ta p'esei mi ta kere lo ta bon pa nos tin e madures politico pa asina nos por sòru pa tin stabilidad politico. I den ora kinan por ehempel ku Hulanda a bai djakuerdo pa kita koho fo'i mesa, nos komo politico mester mustra ku nos tin e madures pa tuma e medidanan nesesario. Ta konta pa nos na Kòrsou, na Aruba, na Sint Maarten, pasobra mester reformá ekonomia, finansa públiko, etcetera. Dus awor aki nada nos mester mustra ku nos por hasiel i ku no ta Hulanda ora e nanan ku un ku ègt manera un leermeester ta ta mustra bo tin ku hasi bo tin ku hasi. No, nos mes mester hasiel i no keda sin hasié pa despues ora ku bo haña aanwijzing anto awor bo ta wòrdu obligá na hasi loke bo mester hasi tur e tempu. Anto e nanan mi ta keda focus semper na mi coleganan so como den si finansa e landspakket tin diferente medidanan cu mester wordo tuma si no tuma nan nan tin efecto pa e begroting anto nos ta consciente cu si cu un palabracion cu Hulanda nos no por tin begrotingstekort significa cu cada un minister mester haci su huiswerk tene su gasto den su ministerio abou Pa asina nos pega fin aña sin sobresalto. Ku miras pa futuro, papiando ayorinan di di proyektonan ku tin ku bai wòrdu hasí, kiko segun Javier Ere lo ta e próksimo retonan grandi pa pais Kòrsou? Bon, nos tin vários reto. Un di nan ta hospital. E hospital tin sa tantu debe. Mester bai restrukturá e hospital pa por baha gastu i pa sania e debenan. Ta un dje retonan grandi. Un otro reto ta e fondonan soshal. So na Kòrsou e nan ta haña un, ora bo a 65 aña, bo ta haña un uitkering. Mester bai reformá e e fondonan aki dor ku nan tin muchu defisit. Un otro reto ku nos tini ta tambe. E overtime ku ta wòrdu pagá na polis, mi a komprondé di Minister di Finansa di Aruba ke tin mesun reto akinan. I pa ami e aña ke lo bira un aña di hopi reto, pasobra mi a menshoná nos no por tin begrotingstekort, pasobra Hulanda lo no bai fia nos sèn pa kubri e deficit. Pero menshonando reto den mes rosea nos por papia di oportunidat. Un di e proyektonan ku mas informashon di dje ta e lei di online gaming ku ta un un proyekto ku ku por krea hopi kupo di trabou pa e siudadanonan di pais Kòrsou. Konta mi un tiki mas di esaki. Sí, e lei ora ki nan ta kla kaba, e ta na ser pa nan duna advis. Mi ta spera ku e aña ki nan e bai parlamento i ku parlamento lo por aprob'é. Ora ku e lei ei pasa, ta duna e posibilidat na e kompania di online gaming pa nan por establesé na Kòrsou. Nan lo mester tin un presensia real. Dus ta nifiká ku e mester tin un kantor na Kòrsou, tuma yu Kòrsou den servisio, anto un parti di nan business lo tuma lugá for di Kòrsou. E tipo di kompanianan enanan ta hopi interesante pasobra bo ta krea un pilar ekonómiko nobo pa pais Kòrsou. Pasobra den e momento aki nos ta dependé solamente di turismo, pero nos tur a mira den durante pandemia. Ku nos no por dependé solamente di. No, bo no por dependé di un fuente so di entrada. Dus bo tin ku diversifiká. I nos hóbennan ta hopi talentoso, kreativo i den e sektor enanan hennan kreativo ta haña trabou. Si bo wak un mucha yòn awor aki nan henter dia ta bezig ku su spelletjes, ku su game, ku su bisa kuantu kos mas. E tipo di hóbennan enanan ta haña trabou den e sektor ei. Dus e ta un di e sektornan kual mi ta hinka hopi di mi energia. I mi ta toevallig tambe aña pasá m'a invitashon di kònsel merikano. El a invitá mi i vários otro hendenan di e mundu artístiko. Anto no ta mi mundu, pero tin e posibilidat pa por krea un filmindustrie na Kòrsou. I bo sa ki tabata tristu? Kònsel tabata sa kos ku ami mes un tabata sa. Dus nifiká pasobra nan ta bon informá. Anto ta tini por ehèmpel na otro ministerio ta tin proyekto di lei ku a wòrdu traha pero ku a keda muri den lachi. Anto. Zona similar. Sí, dus ora i nanan el a el a el a invitá pa un lunch filmproducenten di Canada, di Hollywood. Ke men TJ Scott tabata den e lunch aki? No e nomber nan ei, pero Ah, bo ok. ta sai bo ta filmproducent di Canada mi wou a habri kaba. Sí, sí. Na na mei ku nos tabata na Kòrsou, mi no sa si Javier a kaba di duna full respuesta, pero nos a konosé un un produktor i direktor kanades ku a kaba di Cumpra un monumento den otro banda cu ta den Herenstraat, cu ta Herenstraat y no, Frederikstraat y Bredestraat, cerca di Freedom Hotel. Su nomber ta TJ Scott. Anto nos ta tin un conversacion cu ne, anto di cu mi Corsou tin hopi potencial pa e film industry. Mi ta fatal den nomber, pero segun mi te mes tabata sinta na e lunch einan, tin mas hende tambe. Wow. Dus pra ami el habri mi wowo, pasobra mi no tabata sa ku den pasado nan a graba pelikulanan internashonal na Kòrsou i ku Kòrsou ta un potensial, ku tin un posibilidat ku nos por pek algu dje merkado ei. E ora einan loke mi a hasi, mi bisa mesora, Bosnan tur, mi ta invitá bosnan na mi ministerio ku mi tim pa nos bai wèrk uit un plan pa asina nos por hasi Kòrsou realmente interesante pa e produktornan bin filma un parti di nan pelikula na Kòrsou. Mi ta haciendo nan hunto cu mi colega minister Seintje pasobra ta economia, pero e parti fiscal ta un rol pasobra pa nan bin filma na Corsou bo tin cu haci pa nan fiscal aantrekkelijk. Pone incentivonan in place. Incentivo, esta e palabra, Den si. mi mente, si mi mester splica awor kico ta pasando den mi mente, ta fireworks explotando. Pasobra prome cu e show, Mi a kombersá ku ku Javier tokante Orange Economy, Creative Industries. E di ku mi Ed ban focus riba finanzas, pero awor ku mi ta skuch'é ta bisa esaki, e ta komprondé kiko e ta. Nos na Aruba, si si Javier wak aki tras nan, nos tin un fundashon, Go Cultura Foundation. Eseinan ta varios di e proyektonan ku nos ta hasi. Anto desde 2017 ku nos a lanta e fundashon aki, nos ta vosiferando e e importansia di rekonosé e balor di arte, di kultura i e kapasidat kreatividat di kreativo di nos hendenan. Paisnan rond di mundo, hopi di nan a reconoce cu e sector cultural y creativo ta aporta na economia tambe y eventualmente ta aporta na caha di paisnan. Y hopi dje paisnan aki, nos no mester wak leu, Colombia, Jamaica, Barbados, a formalisa esaki den un industria. Anto pa nos, ora nos a wak esaki, E tabata fantástiko pasobra nos a pensa ku na Aruba e ta bai yuda e perspektiva pa ku kultura i arte kambia. Pasobra na hopi pais ta wòrdu mirá komo algu leuk, komo algu ku kisas ta djis inspirá un hende, ta laga e sinti bon. Pero hopi biaha nos no ta wak e potensial ekonómiko di un sektor asina. Anto desde 2017 nos ta proponiendo pa Aruba formalisa y desaroya e industrianan cultural y creativo cu ta e pilar di loke na Corsou mi ta scucha hopi pa hopi aña ta papia di orange economy, es e economia oraño, economia creativo. Anto na mei cu atrobe nos tabata eynan, mas sera conoci cu e film commissioner cu ta cu ta traha pa gobierno di Corsou cu ta busca oportunidadnan. Mi ta tin e kombersashon huntu ku Arthur, representando Go Cultura, ku sekretario di estado Van Huffelen, pero e di ei mi a kuminsá wonder eigenlijk kiko ta e propósito eigenlijk di nan bishita nan, pasobra nan ta bin konosé nos i nos ta bisa nan wak, bo manera ku Javier a hasi awor i nan ta mustra bo tin ku hasi tal, bo tin ku hasi tal, pero kisas nan tambe por yuda mas ku konosementu tékniko, ku support kisas finansiero pa desaroyá esaki riba e islanan. Pero e tabata sinti asina great di mira ku na Kòrsou tin un grupo di hende ku ta komprondé e balor i e importansia di esaki. I awor i mi a menshoná e fireworksnan eksplotando den den mi mente pasobra e ta great pa wak un minister di finansa ta wak e balor i e potensial di esaki. Pues mi no sa si mi tin ku djis bisa danki, pero éksito ku e proseso aki, pasobra manera ku Javier a bisa tin hopi, na Kòrsou tambe tin hopi potensial inkreibel, kreativo, tin hopi kultura na Kòrsou, tin hopi historia na Kòrsou. I aki mi ta mira un oportunidat pa e islanan tambe traha huntu. Pasobra tin hopi potencial. Sí, bo sa, wak, e mundo artístico no ta mi mundo, pero mi tin cu bisa cu e council cu si ta mira e oportunidadnan einanan, el a invita mi y hopi hendenan cu por haci un diferencia, cu tin e conocimento, etcetera. Pero bo sa kico nos falta den e pais aki? Un hende cu ta trek e garoshi. Corecto. Anto esey ta e rol cu ami tin den Hopi Gabinete nice. Pisas. Hopi nice pa scucha esey. Dus si ami, si mi adopta un proyecto, ora eynan mi ta sòru pa e cana. Mi, so, wak como den si finansa, si mi invita hende na mi mesa, tur ta bini. Hopi nice. Anto mi ta forma un werkgroep, anto nan ku nan ku target pa nan por logra e meta. Anto aki ta algo ku mi mes dor ku mi no ta den mundo di cosa di arte, dus ta dor di e e lunch ku mi ta tene na kas di e consul merikano, el a habri mi wowo, ma e informashonnan di kosnan ku mi no tabata sa, so mi tabata sa ku tin un commissioner. Oh, ok. Mi tabata sa mes ku tin un konsepto di lei ku a keda muri, anto riba tereno fiskal e ta. Wow. Pa kome a keda muri den mi ministerio. Ok. Pero mi no tabata sa nada di eseinan. Ok. Dus fika ku e konseo einanan, dor e trese tur hende huntu i nan kuminsá papia, interkambiá di pensamentu, idea, Mi ta informashon balioso. Anto su a puntr'é, Dikon bo a invitá mi? Pero e kontesta ta, Pasobra mi sa ku bo por hasi diferensia. Pues nan ta mira atrobe e persona ku no ta hasi kisas tur ora lo tradishonal, sino, ey, mi ta kere den esaki, mi ta bai. Si mi ta kere den un kos, Nice. mi ta hika mi energia, anto mi ta pone e kana. Nice. Entonces ora nan mi tin. Segun mi ta e luna aki of otro luna mi tin mi prome reunion ora ei ku tur e ta bini huntu pa nos brainstorm kiko ta e kosnan ku nos mester hasi pa hasi Kòrsou interesante pa e produktor internashonal bin Kòrsou bin filma su pelikula. Pero ta insentivonan por ta fiskal, pero tin otro insentivonan ku bo por duna. Pero ta huntu nos tin ku hasi. Korekto. Nos a pasa un ora, nos programa supos di dura un ora, pero mi viewernan sa ku tin biaha nos ta pas'é. Dus eri mi ta mi ta yegando poko poko na na final di programa. Awor i Javier a usa un ekspreshon di mayeye, dus mayeye ta pa Mayeye. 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 Dus ku ta pa tipifiká un persona humilde, un persona. Awor tin na un di e postnan di mi awe, Tin un otro expresion cu pa prome biaha mi a lesa y segun mi ta algo hopi positiv. Un post por por cierto anunciando cu Javier ta bay ta acerca mi awenochi. Anto un persona a skibi Minister San Antoni. Splica mi tiki kiko esey ke men. Bon, ma Sòru pa e ámtenarennan por haña gratificatie. So dor di medidanan di ku nos mester a tuma dor di pandemia, ámtenarennan a pèrdè nan vakansiegeld. Dus ami a lucha pa nan por haña vakansiegeld. Ta tin un diskushon ku vakbond ku mester ya no por yam'é vakansiegeld. Dus ora nan mi den mi ta yam'é San Antonio. Ah, ok. Dus Ok, pa I get it. diskushon ku e yama vakansiegeld òf gratificatie òf ki nòmber bo ta bo ta duna e animal, mi mi ta kohe kens pasobra e ámtenar p'e sèn ta sèn, e nòmber ku bo dun'é ta relevante, pero ya p'e vakbond ta e kòbra henter un diskushon. Dus mi a yama e San Antonio, anto loke ta mi mas sòru p'e pa paga restitutie, e nan kasi aangifte di inkomstenbelasting. Nos a pone masalmente e aanslagennan, anto ku aña pasá nos a paga 60 mion na restitutie. Anto nos ta San Antonio, dus. Esaki ta mi un santo ku nan ta referí na dje ora nan papia di Leletoni, Arturo? Sí, sí, komo mi sí, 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 Leletoni. Sí, na Kòrsou tambe bo bin siña esei na mei. Nos a bai lunch ku un par di hende, nos a konosé nan durante lunch. Anto nan ta konta di e tradishon di bira e santo òf òf ta Sí, sí, òf bo kita mester su un yu kasá bo p'e dje ta òf. bòlte, si bo mester un kasá fu yu bo ta bòlte. Ok. Ta santo di nan di a sperá, eh. Tra tradishon, Javier, tradishonnan. Ok, awor yegando trobe serka di di e final. Nos a spreek af ku tin kosnan ku mi no ta bai puntra. Pero Javier a menshoná algu na prinsipio. E posishon di gobièrnu di Kòrsou ta duidelijk pa e próksimo pregunta. When it comes to the LGBT community. Mi no ta bai puntra tokante desishonnan di futuro etcetera. Kon Javier ta deseá di wak futuro pa nos di nos e LGBT community riba e islanan? Bon, bo sa, pa mi ta importante den e ròl ku mi tin, mi ta un figura ehemplar. Ku esnan yòngnan ta mira den mi ku tin un speransa, ku tin un posibilidat. I ku nan no mester tin bèrgwensa, nan no mester tin miedu. Ta normal ku bo ta gay, bi, lesbis òf whatever ku bo ta. Straight. Of straight tambe ta bira normal. E no e no mester ta un issue. E no mester ta un issue. Dus ora ku bo mira un politico, bo no tin wak aycho e ta gay, e ta hende muhe, e ta pretu, e ta blanku. No, bo tin ku wak kita su ideanan ku e tene, ki vision e tin. Esei ta sentral. Mi ta kòrda un mira politico, e nan ta ta kritika mi pa mi stem. Pa mi forma ku mi ta kana òf move, e kos no ta relevante. At all. Anto einan bo ta mira tin ora kon superfishal nos komunidat ta, ku ta wak kos ku no ta yuda ku nèt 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 nada. Pero, mi sa si Javier a kaba di kontestá, pero. Ta kla. Ok. Pero atrobe nos ta wak personanan ku ta tuma desishonnan ku ku ta na bienestar di pais i nos ta wak desaroyo di pais, den e kaso aki pais Kòrsou, i i un persona ehemplar ku tin un forsa interno ku nos a konosé otro ayera i den e kombersashon di awe kere mi mi ta sinti mi hopi inspirá di a konosé un persona asina aki i hopi motivá. Mi tambe drenta polítika. Sinku aña pasá, m'a dura un par di un par di luna, por ta un aña. M'a sinti ke no ta pa mi, sobra mi kier sigui den e mundu artístiko, pero mi tabata tin e e e inkomodidat einan ku atrobe mi ta bai riba un plataforma ku vergrootglas ta bira mas grandi riba mi, pero despues a bira un un punto den mi mente ku dikon esei ta un issue, esei no mester ta un issue. Mi potensial, mi kapasidat, kiko mi por aportá na dje na progreso di mi pais, Mi orientacion sexual no suppose ta un issue. Danki pa contesta e pregunta. Pero awor Javier, nos a yega na semper loke cu ami ta gusta hopi den e programa aki, cu ta 20 fast fact questions. Preguntanan simpel, fun, cu mi ta expect mi invitado pa contesta lihe. Ami nunca ta wak e preguntanan prome, mi ta haya nan durante e programa. Y Ku e kontesta di mi invitado nos ta te asta sera konosí un tiki mas di serka ku su gustonan, ki kuminda ta gusta, etcetera. Sta kla? Ta bi 20 fast fact? Mi ta kla. Ok. Promé, kiko ta Javier su plato krioyo preferí? Tutu. Tutu, ok. Si Javier tabata tin e oportunidat pa bai bèk den tempu i duna e Javier di dieseis aña un konseho, Kiko e konseho ei lo ta? Ta bo mes. Ta bo mes. Kiko ta e kos ku mas a impreshoná Javier di Aruba desde ku Javier ta aki, dus desde dia 24 pa awe? E kayanan bon kuidá, anto Aruba ta limpi. Ok. Wow, Esa ok. parte turístico como pasa. Ok. Kiko Javier lo preferá, mas placa of mas tempo? De fase di mi bida aki, tempo. Tempo, ok. Kiko ta destinacion di vakantie riba Javier su bucket list? E number un riba e bucket list. Surinam. Nunca Javier bai Surinam? No, no. Mi, mi tin, mi tin un cas na Surinam. Oh, Mi partner ta di nice. Surinam. Ok. Mi ta stima Surinam mas tanto cu e mes. Na mei atrobe mi ta keda referi na nos biahe na mei. Nos a bai un cafe na den Pietermaai. Pietermaai? Mu, Mundo Bizarro. Ta den Pietermaai toch? Si. Sí, ta Pietermaai. Ta tin un banda di Kaseko tocando. Bakabana Kaseko Band. Wow! Mi ta encanta e musica Kaseko, e musica Surinameo. Tin un comunidad cu a establece su mes kinan mas cu shen aña pasa. Anto ta gewoon amazing pa wak e comunidad Surinameo eynan. Pero ami nunca bishita Surinam. Mi ta imagina cu ta un lugar masha bunita mes. E ta un lugar maravioso. Ami, dies aña pasá mi a kumpra un kas na Surinam. So tur aña nos ta bishitá Surinam. Nice. Pero e e naturalesa, e oerwoud. Dus na Surinam gewoon e ta un kos maravioso. Bo ta den para ta kanta di dia i anochi. Bo ta gewoon Kana, bo ta kana bai, por ehempel, na mi kas, e ta kantu di e riu. Dus mi ta mi ta lanta bai rema, mi ta mira bestianan ta den palonan, makakonan ta bula di un palo bai otro. Pa ami ta e lugar ku mi ta haña pas i trankilidat. Dus kada bia ku mi mester pas i trankilidat, anke ta un siman, mi ta hui bai Surinam. Nice. Oké. Sne ok, próximo. Kiko ta e snack, dus e pasapalo, pasaboka, ku no por falta durante un fiesta lokal na Kòrsou? Si komi pastechi. Di? Eso sei. Ami ta hue di health food. Se mi kier a laga eigenlijk bij final di programa so. Maar mira, yen potrea di, di Javier riba Christoffelberg. Maar ik masha interesante me. Health food, dus seria un pastechi di garbanzo beans. Ami, wak, antia mi tabata yong, mi tabata hopi gordo. Dus un 20 aña pasá mi a baha 35 kilo. Anto e ta manda un adikshon, bo no ta kura nunka. Dus mi konstantemente mi tin ku kuida mi peso, mi ta keda fluktua. Dus tur dia mi ta sòru hasi mi ehersisio, kome mas tantu saludabel posibel, pero ta un lucha e ta di tur dia. Dus. Dus e pastechi aki ta kos di un luna? Kos di un biaha pa luna? Ni un biaha pa luna? Bo sa, si mi ke a kome algo ku no tin mag, ora e nan le ta chocolate of ijskrim. Esei mi ta gusta, kos dushi. Ok. Kon ta Javier su mihó manera pa inspirá otro persona pa e persona ei ta e mihó vershon ku e por ta? Mi ta gusta duna konseho. Ku bo pidi mi o no pidi mi, mi tin e konseho pa bo. Pasobra mi tin arogansia di kere kuminsá kon bo tin ku hasi bo bida. Kon bo tin ku mehor'é. Pero e tin haber komo komo dosente. Bo ta mira un hende, bo ta bisa bo sa e hende aki e tin talento pa tal kos, den tal direkshon e tin ku bai. Anto bo ta bisa, bo ta konseh'é. Tin e ta skucha mi. Tin ta ignorá mi kompletamente, pero mi ta bisa bo ku hopi arogansia, esnan ku a sigui mi konseho a terminá hopi bon. Ok, interesante pa sa. Kiko ta Javier su ritual di tur mainta? E por ta resa, e por ta hasi yoga, e por ta skucha notisia, skucha músika. Tin un ritual? Mi ritual di tur mainta ta bai gym. Ok. Si pa mi ta sagrado. Òf si mi no bai gym, Of mi ta bai kore baiskel, bai landa of limpia mi kura, pero aktividat físiko mi ta kuminsá mi dia kuné semper. Ok. Si Javier, dus imaginá Javier ta kanando den un mondi, si Javier haya un banki pa sinta riba dje den e mondi ei, kende muy probablemente lo ta sinta banda di Javier? Niun hende. Niun hende. Ok. Mi ta preferá e trankilidat Mi ta preferá e ta mi so. Awor aki nan komo minister mi a keda mantene mi kostuma di semper. Dus por ehèmpel mi ta bai Starbucks, mi ta sinta gewoon un ora largu sinta mi so, bebe kòfi, skucha muzik, anto ku mi telefòn den mi man atendé mi mi kos Ku headphone? Sí. Ah, pasobra e headphone in a way te pasobra mi Starbucks na Bunny Renaissance? Sí, sí. Hende ta laga Javier sinta ketu así pa un ora largu? Bon, bo Ku sa. tur respet, no shownan, pero pero nan ta laga Javier sinta keto pa un ora largo. Bon, semper bo tin wende ku ke mi Ah. saka potret, ku ke Of sera ku ku konosé, ok, ok. ku ta bisa ka mi ku un proyekto. Imagina, p'esei mi a puntra e headphone, pasobra e headphone segun mi ta un tipo di barera, mi ta bezig awor den mi zone. Pero ya, ta minister Pero di pero bo finanzas. sa, loke mi ta ripará si ta ku Wak, ora e nan ta respetá bo espasio. Oh, ok. Ta respetá bo espasio. Interesting. I, um, i tin, i tin bia, ora ku nan bin mes tambe, nan ta pidi bo masha diskulpa ku nan ta bin strobao den bo momento di pas. Ok. Pero, Por imaginá, pero sí, den momento einan si bo tin tur e atenshon pa e hende, pasobra e hende tin ora e tin un problema, òf tin ora simplemente ke duna bo man bisa bo, bon trabou bo ta hasi, e ke saka un potrèt ku bo, dus no fika bo mester duna si su sinku, su dies minüt. Ese ese ta importante si. Ok, nice. Calculator òf hasi kalkulashon ku mente? Kua Javier ta preferá? Calculator. Ok. Kiko ta e karakterístika Ku segun Javier un politico no por falta. Bo sa, un un politico moderno manera ami, mi ta kere loke e mester tin semper ta ku e mester kumpli ku loke el a primintí. Okay. Enton si bo no por kumpli kuné, no primintié. I nunka duna garantia di nada, pasobra bo por garantisá sopi kos ku bo por influenshá, pero mi no por garantisá. Den bida aki ta dos kos so nos por garantisá, ku bo tin ku paga belasting anto ku bo tin ku muri. Pero mi no por garantisá por ehèmpel ku bo ta restitutsi. E ta den mi man. Mi por hasi un esfuerso sí pa nan pone aanslagennan. Si Javier por ta un brand, un marka, kiko e slogan di Javier e brand aki lo por ta? Bon trabou. Ok. Kiko ta e mihó konseho ku Javier a yega di risibí for di un mucha chikitu? Ta como ta farfelo asina? Serio? Sí. Esei ta un pregunta Erina di e mucha ki ta tin cuanto aña? Seis. Y kiko contesta tabata? Mi entiende, ta asina mi ta, mi ni modo di haci. Ok. Javier ta un persona ku lo warda plaka pa futuro òf gasta pa biba awo? Ami semper a warda sèn pa futuro. Ok. Esei a da mi pas mental. Ok. I awor e nada mi por manda tur e fika na sali pasobra mi no tin mester nan. Kua parti di dia Javier ta mas aktivo? Den dia òf anochi? Den dia. Ok. Si Javier por tin un superpower, un superpoder, kiko e superpower aki lo ta? Si mi ta tin un superpoder, lo mi a sòru pa tur hende tin trabou. Nice. Ok. Javier ta un persona ku lo purba drecha e kos Javier su mes òf lo yama un otro hende pa bin drech'é pa Javier? E por ta kiko ku ta ku ta kibrá òf whatever. Ami tin twee linkse handen, mi no por hasi nada. Dus de laatste un kos mi tin ku yama un hende fo'i mi telefòn. Hopi clumsy tambe. Tur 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 kos hende tin ku hasi nan pa mi. Ami mes no por net net nada. Mi ta bon sin duna opdracht. Ok. Kiko ta e plato preferí pa kushiná? Si akaso Javier, ah no, laga mi bisa tin twee linkse handen. Javier ta kushiná? No, mi parti ta kushina. Ok. Ki ta su plato preferi pa kushina? No. Loke ami ta gusta kome ta galia. De tur forma. Di tur forma, ok. Kiko ta e miho konseho ku Javier por tin pa futuro lider di kualkier pais? Sòru pa bo bai bon skol, sòru bo ta diplomá, pero tambe sòru pa bo haña eksperensianan relevante. Tur esei ta yuda bo pa bo por bira lider. Anto, si bo haña oportunidat, bai biba den un otro pais pa bo konosé un otro kultura. E ta enrikesé bo inmensamente. Nice, nice. E último di e binti preguntanan. Si Javier por a kana rònt ku un T-shirt Ku un slogan personal riba dje. Kiko e slogan aki lo bisa? Ay, bon pregunta. Hasi bo best. Hasi bo best. Sí. Mi ke gradisí Javier pa ta den e programa, pero promé ku mi terminá, e próksimo bia ku nos ta na Kòrsou, i si djasabra ta den e e e dianan ku nos ta einan, mi ta deseá di join pa subi Christoffelberg. Pero e pregunta ta, den kuantu minüt Javier ta subi Christoffelberg? Si mi tin un bon dia e por ta mei ora, Pero hopi bia mi ta hus'é mas bien pa mi por relahá. Dus ku mi ta kana riba un relax kòmbersá. Tin bia tambe mi ta bai ku un hende, pero esei ta business. Ah, ah, no, ahora nos no por bai. No, si nos bai. Mi ta bai tira pa gezelligheid, pero edan ku mi sa sobe kuné, por ehèmpel, ta pasobra mi tin un relashon ku nan tin kompliká, òf mi tin ku atendé un tema difísil ku nan. Anto mi mester tur e mehenta ei. Pasobra promé ku bo atendé problema, laga nos a konosé e hende promé. Ora bo kai konosé hende, ku bo sa ke ta kasá, ku yu, kal deporte e ta hasi, ki kumida e ta kome, anto dan despues nos lo bai atendé tur e temanan delikado. E ta pone mi kòrda e orinan i mi a mark'é. Un post ku Javier a pone, kontrinkante polítiko, ounke no ta tur ta kontrinkante polítiko, nan ta gewoon por ta personanan ku Javier ta deal kuné. Kontrinkante polítiko no ta enemigo, hard on the problem, soft on the person. Pues Javier tin e abilidat teorinan di por distinguí i di por trata e persona den su warda, e persona di por wak e balor, e balor humano i kosnan ku tin en komun. Nos a bai subi Christoffelberg. Claro. Kisa nos a, no, nos a dura dos ora pa subi. La Werk pa maar dos yega. ora. Pero, pero het, het, het gezelligheid. Maar het, het ta gezellig, het ta algo leuk pa hasi, maar a la bes bo ta kima e calorianan. Y bo ta Correcto. disfruta di un, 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 un paisahe maravilloso. Fantástico, Ora bo ta sí. subi e ba, bo ta topa hende gewoon leuk gewoon pa conversa cune. Te kòrda un bia ku nos ta riba e seru, te ariba riba e seru, ta tin par di hende ku a bin pone músika gewoon. Nos a mak Tu mee kos esei tambe, músika. inkreibel. Nos a mak medio meneer tambe ku den e kasi 2 ora ku nos a dura pa subi, a subi e sero ei den kuater biaha, el a bai bin subi, anto ta gewoon increibel pa mak mee, pero manera ku Javier a bisa e, bon, e henter e experiencia ta fantastico, pero e e e bista, wow, beautiful, beautiful. Pero pero ami ta gusta naturalesa masha tanto, dus e e ta na mi oportunidad di den contacto atrobe cu naturalesa y bo ta lubida tur bo problemanan. Nice. Mi ke gradici Javier inmensamente pa tabata cerca nos awe den Na Cas cu Ed. Mi ta sigur cu e viewernan cu a wak awor aki a disfruta y a ser a conoci mas di cerca cu Javier. Hopi di esnan cu ta bay wak mas lat, so hopi nos tin hopi viewer cu ta bay wak e videonan aki mas lat tambe. Y hopi di esnan cu ta bay wak na Canal 23 y Telearuba. Mi ta sigur cu cu nan a ser a conoci cu un persona cu nan tin hopi tempo ta mira riba social media y ta admira eigenlijk p'e forma cu Javier ta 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 comunica y ta expresa riba social media. Y di aki banda nos ke desea Javier hopi exito, hopi forsa, hopi creatividad, hopi fortalesa pa sigui sigui tuma e decisionnan corecto pa sigui hiba Kòrsou den e direccion cu boso tin e vision pa pa sigui hiba Kòrsou den dje. Danki pa e entrevista, m'a disfruta inmensamente di e entrevista y mi ta bisa ta prome bia cu mi ta tin m'a duna un entrevista cu mi ta tanto habri pa e temanan cu normalmente na Kòrsou mi no ta papia. Pero ya, abo tin e arte di saca informacion for e hende y laga bo sinti bo mes comodo pa papia. Dus esey tambe ta un bendicion. Amen. Danki pa expresa esey. Contento cu nos por a conversa di bida, pero atrobe hopi exito. Danki, danki. Bo tambe cu bo programa y cu bo carera como cantante. Danki. Mi ta aprecia esey. Y na boso cu a join nos awenochi, hopi danki pa uni boso mes. Mi haya un par di mensahe via WhatsApp unda Master sta. E biaha aki el a duna Minister di Finanzas di Corsou mas atencion cu ami a haya. Por ta el a gusta e bon energia di minister tambe awenochi. No bin sega mi. Si. Mi no sa si e ta drenta den e avion. Si, depende cua avion bo sta biaha cune. Pero nos ke gradici boso pa tabata parti di programa di awenochi. Danki pa e mensahenan, danki pa e comentarionan. Y nos ta warda boso den un proximo edicion di Na Cas cu Edjean otro siman djaluna, shete or di anochi. Tur cos bon, pasa bon anochi. Take care.